Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo.
Asin Ripa. Serbisyo Asin Ripa. Oy, happy birthday po kay District Engineer Warren Azotea. Happy birthday tabi kay District Engineer Warren Azotea. Sabi yan ni Sir Art Gomez. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, syudad nin Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Papa Dan Rosales, kay Sir Art Gomez, kay Coach Monel Calyos, ang masunod na po sa siyudad kang Tabaco, kay JR, kay Sir Gerard Bergunyo, nagpupuo ng unyan sa indang camping kang mga Boy Scout girls, sa mga atab po na nakatutok tulo sa tuya ngunyan, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Fly Day. Pet sa 27 na kita kang bulan na September taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga mangyayari, mga nangyari sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, Sir Noli Camba, Sir Ryan Linaresas, dyan po yan sa Albay Regional Training Center, o kaya dyan iyan sa Police Regional Training Center kang Philippine National Police. Good morning Sir Javier Bunsa, Ma'am Elsie Loranzana Brumahon. Good morning. 2 oras kita 7 to 9. Di magore-restorya naman kita ta Biyernes ma. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apirayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo, sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan kay District Engineer Warren Azotea, happy birthday! Garidakol naman kay ni Sir Art an mapashare dyan kay Engineer. Ako pati pag dahil man ako pigimbitaran dahil lamang ako dyan mapashare. Bago ngayon tabi si Ryan, kaising dahil ka man imbitado, magdyan ka. No invitation, no coming. Oy, piyesta gunyan sa balsa. Diyan kay Barangay Captain Pax Rico. Dispiras gunyan tabi, Sir Javier. Diyan sa Balsa, Malinaw, Albay. Siyempre sa may mga kumpleanyo tabi ngunyan, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa.
Sa may mga okasyon man, ano man pong klaseng okasyon yan, o di mapiesta na dyan sa Barangay Balsa. O dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang pirming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man ki ibang maingat kan sadiri tatabi si Ryan baga kita man sana. Pagday tayo ningatan ng sadiri tarimanti kita. Duman po sa may mga kamunduan na sa moy apong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parhay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya po ang nakakaaram kaya. Amen. Amen, Lord. Thank you. Salamat, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa sabuya ngunyan. Bahala ka na tabi, Lord, ha. I-guide mo po kami kan samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala po sa imo asin sa samuyang kapwa. Bahala ka na, Lord, ha. Bahala ka na tabi, Lord. Initabi mga tugang inahagad misangaran kan samuyang kagurangnan. Simbag, Sir Javier. Simbag tabi ni nang Marialin. Simbag na. Simbag. Amen. Amen. Sige mga tugang. Check in na tabi mo na ninang Realin. Check-in tabi muna sa indong lingkod. Kurawang amay-amay pa. Amay kita mag-check-in. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ano tabi? Nolbut na? Subago pa ngaya. Ansa indo pong forever na servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and bawal tabi ang kidit asin ma-stress sa mga panahon pong ini. Bakong iyo tabi ninang Realin. Day ka mo magpa-stress. Iyan ang number 1 na traidor ngunyan. Traidor sa buhay kisarong tao. Ang stress. Kang inot, ang pigsasabing traidor tabi Sir Javier sa buhay kan sarong tao, so atake di korason. Ngunyan, ang pinaka-inot na traidor sa buhay kan sarong tao, stress. Lalo na kung dahi ka kiisubong. May isubong ka man, puro sa nabaga, ay puro sa namaluto, dahi kang isira, dahi ka kan may stress. Sabayan pa kang pasaway kang mga agaw. Dahi ka nga kan may stress. Ay, dahi ka magkayang? Ang maorag ngunyan, paulok-ulok sa nampay. Relax-relax sa natabi si Raya. Basta nga ya, pag may mga okasyon, pag dahi ka pig-imbitaran, dahi ka magyanta masupog. Pero kung dahi kang supog, maski bago ka man imbitado, araw ngunyan, birthday ngunyan ni District Engineer Warren Azotea. Okay man niya, birthday man niya ni Engineer. Basta ka sa namado man, dahi ka man imbitado, dahi kang supog.
Kaya nga tabi estado may man si Sir Art. Klase mo Ako, pag di ako inimbitaran, dahil lamang ako minadya. Maski nga ni imbitado ako tabi Sir Gerard. Ako nag-imbitar sa kuya, kailang dahil ko man nga napapauron rahan. Maluyan na kaya kita sa mga araw kaya? Dyan sa Balsama, piyesta na pala. Ano rin ang piyesta sa Balsama Malinaw sa aga? Yan si Kapitan Pax Rico, pero may nag-imbitar sa ko. Dahil ko lang sigurado kung makadyan. Dahil lang ganda ko minasiguro masupog. Pero pwede man ka mo magpasyaro. Pag dahil po ako nakadyan sa Indo, ipasyaro na sa natabi nindo, ha? Ano ang sa tuyang mga riparo ngunyan? Huni ha, tanapunan ta na duman sa stress, mga tuga. So, teacher dyan databi sa Davao de Oro. May teacher dyan sa Davao de Oro para Tokdo na sabi, ang sabi, nagadanda ini dahil po sa stress. Aligado ta tabi mga tugang na nagadan sa stress. Pagurulayan ta daw. Sabi ko na nga ni baga, ang mga paratukdo, grabe ang stress kaya. Number one, kung may estudyante yan na pasaway, arog ko, dahil yan magka-carry stress. And saro pa sa mga na-stressan kan mga paratukdo, so sa indang mga amo man, ngaya so sa indang principal, so ano ito? So taga-masid pampurok, taga-masid pang ano ito? Mga pamasid, ano mga pasamasid yan? Minsan, ang sa inda pong principal, iyo palugod ang nag-kikrear kang sa indang pagka-stress. Pagurula yung tadaw yan tatad, ha? Saro tabing Bicolana na fresh graduate po ang nasungkit po rank number 1 sa September 2024 social worker licensure examination, taga Bicol University. So, kudal tabi kang monitoring instrument kang PBOK sa Albay. Padagos pong pigahanap kan mga otoridad tahinarabas sa Albatana. Ling mo na inimpay ta naman ini. Ang Commission on Human Rights Bicol masagibo databi nin advocacy campaign para po sa papaabot na 2025 midterm election. May napili na tabi na inkargado kang absimota si Dr. Cedric Daep maritiro na. Diyan po sa absimo. Ang presyo da tabi mga tugang kang bugas, inaasahang mababa. Nin 5.7 pesos kada kilo sa masunod na taon. Sa Enero databi si Javier. No. Sa Enero pa. Di magtyaga-tyaga pag kita kiperambulan. Ta sa Enero pa da. Sa Enero pa da mababa ki 5.7 pesos ang kada kilo kang bugas. Yan kung makaabot pa kita next year. No. Paano kung hanggang sa nakita sa aga? Yan tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang mga ririparohon. Ngunyan tabing aldaw kita nin Biyernes, 27 na kita kan September taon 2024. Tigdi po sa laog kan sa tuyang programa. Alas 7:21.
Mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na tabi muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripat. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory. Makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan hanapon. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohio gozaimasu, ingat tabi permi. Siring man mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay tama dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse, siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alba. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. Ngay chance lamang kita maging milyonaryo sa loto. Bako sa waiting. Yan po mga tugang, mga kabayan ng sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Serbisyo Asin Ripat. Alas 7:24 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta tabi mo na Sir Javier. Aramon ta mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon taywa kipig babantayan na bagyo. Ang pag-asa na nasa laog na tabi kang Philippine Area of Responsibility. Nasa laog na kang Philippine Area of Responsibility ni si Bagyong Julian. Maramon tatabi mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Good morning po kay Mayor G. Capos Bilo diyan sa Malinaw. May guson si Mayor. Kaya lang inda daw ta gari magabaton ang ubi. Magabat ang ubi diyan sa Banwaan kang Malinaw. Maski ngayon nung pulugos-pugos kang sa indong ina dyan, kung so iba may naguguyod pa baba, may podkeni, may naghaharang kang progreso. Aday, kimangyari talaga. Pero kung ngaya, mas maray na ngaya si Mayor Shi kaysa iba. May nagsabi sa kuya, kung iyo man sa nangayaan magkakalaban niya ni Mayor Shi Giraray, kay Mayor Shi nangayaan kami? Iyo man sa nangayaan kalaban? Mas malala ngaya ito. Diyan sa Malinaw, nadangog ko sa natabi yan ha. Naman sa nanindo ako, para dangog sana ako, nagdadangog, nagmamasid. Ayan ako dyan. At ang sabi, dyan sa Banwaan kang Malinaw, pwedeng tulo ang magralaban sa pagkaalkalde, tulo man da tabi sa Vice Mayor. Dakulog! Tulong magralaban sa pagkaalkalde dyan sa Malinaw, tulo man da sa Vice Mayor. Pero sa mga kagawad, garidiit sa mga kagawad. So, linyada ni Mayor Shi Capos Bilo, kompleto na. Pero sabi ko na nga ni baga sa Indo, dahil ko muna iluluwas, ta premature pa.
halaton tatabi na makapail sindakan sa indang COC sa kata sa saro-saroon kung sa raisay. Yo. Tanganing bako kita fake news. Pero may nako akong impormasyon na tulo da ang maglalaban para alkalde dyan sa Malinao. Tulo. Pwede da tabing 2 babayi sarong lalaki. Yo. Sa pagka-vice mayor naman, 2 babayi sarong lalaki. Tapos nagapot-tapot ako. Yako, kumusta man halimbawa kung nga unan magralaban? Dahil na nga. Duman na nga kami kay Mayor G. Nga kami kay Mayor G. Mas maray-ray ko nga kay si Mayor G. Oy, nadangog ko sa natabian ha. Bako yan sa kuya. Nadangog ko sa natabian. Day magkumpiyansa ka mo ha, day po kamo magkumpiyansa. Yan tiga sabi ko sa inyo, day kamo magkumpiyansa. Basta nadangog ko sa naan. Hige. Kuanta daw mo natabi ang linya kang pag-asa. Ano tabi si Javier? Ikatabi no rin katabi mapasa kisiyosi. Paman sa Lunes ay Martes bagatabi. Ang pagpail kang COC mapon October 1 sundo 8. Pero bago katabi magpail kang COC, kay puan mo ng kuna. Kuna. Ara mo tabi si Javier sa kuna. Mapagibo mo na kung kuna dyan sa San Antonio. Si kaso natabi mo na sa kuna. So, Certificate of Nomination and Acceptance. Ayan, so may mga partido. Pero kung mag-file man ako, di akong partido, di ko kay puang kikuna. Kay puang ko dyan, duyan. Bako nga kunang kay puan mo, duyan. Duyan-duyan ka lamang. Sige ha, kuwanta daw mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Meron tayong update regarding po sa ating minomonitor na panibagong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, Tropical Depression with local name na Julian. Naging isanggat na nga po na low pressure or na tropical depression ang low pressure area dito po sa may silangan ng Batanes. Ito po ay may local name na Julian o yung pang-10 bagyo for 2024 at pang-6 for the month of September and possibly huli na po ito. Huling namataan ang bagyong Julian, 525 kilometers silangan ng Batanes as of 4 in the morning. Taglay ang maximum sustained winds na 55 kilometers per hour at may gustiness hanggang 70 kilometers per hour. At kumikilos actually ito pababa po, south-southwest sa bilis na 15 kilometers per hour. Bukod kay bagyong Julian, meron pa tayong minomonitor ng mga weather disturbances sa labas ng ating area of responsibility. Low pressure area sa may silangan po ng Luzon, malapit sa ating Philippine boundary, at isa pa higit 2,600 kilometers po na tropical depression dun po sa may papuntang Guam, but none of them ay papasok ng ating Philippine Area of Responsibility at makakaapekto sa alimampanig ng ating bansa. Base po sa latest track ng Pag-asa, inaasahang mananatili pa rin sa loob ng PAR sa may North Philippine Sea itong si Tropical Depression Julian sa susunod pa na at least 5 araw. So ibig sabihin po simula po ngayon hanggang sa Sunday, kikilos patimog itong nasabing bagyong Julian at maaaring nasa around 300 to 400 kilometers silangan ng Cagayan Valley. Pagsapit naman ng Sunday hanggang sa Wednesday ay kikilos na pahilaga itong nasabing bagyo habang nasa may silangan pa rin ng Cagayan Valley, that's around 300 kilometers away. At base pa rin sa ating pinakahuling track, posible pa rin lumakas ito as a tropical depression for today. Possible within the next 24 hours, lumakas pa as a tropical storm at hindi rin natin inaalis yung chance na lalakas pa ito as a typhoon pagsapit po ng Monday or Tuesday. Base rin sa ating pinakahuling track, mataas pa po yung ating cone of probability, mataas pa yung chance na mababago pa po itong track nitong nasabing bagyo. Subalit ang certain po tayo, mananatili pa rin ito sa ating PAR for the next 5 days nga at makakaapekto sa malaking bahagi po ng Northern Luzon. Ito nga nakikita natin na yellow circle, associated po yan sa strong winds. Possible pa lumawak pa ito at makakaapekto pa ito sa malaking bahagi ng Northern and even Central Luzon habang lumalapit po pagsapit ng Sunday or Monday sa ating kalupaan.
Sa ngayon po wala pa tayong nakataas sa tropical cyclone wind signals, subalit aasahan na po yung mga paulan, direktang epekto na po nitong si Bagyong Julian. Asahan ng mataas sa tsansa ng ulan for today sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, and Ilocos Norte, kahit mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil mismo sa bagyo. Asahan naman sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, rest of Cordillera Region, rest of Northern Luzon, mataas din po ang tsansa ng mga pulu-pulo mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa umaga na mas dadalas pa pagsapit ng hapon. At may mga areas din po sa may Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Metro Manila. Magiging makulimlim po pagsapit ng umaga hanggang sa tanghali. And then may mga localized thunderstorms naman or mga pulu-pulong pag-ulan or pagkidlat pagkulog pagsapit ng hapon hanggang gabi. Temperature natin sa Metro Manila magiging mainit pa rin po hanggang 34 degrees Celsius habang sa Baguio ay mula 17 to 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan at sa malaking bahagi ng Visayas, fair weather conditions or magiging maaraw naman po sa maraming pagkakataon sa umaga hanggang sa hapon dahil walang direktang epekto ang nasabing bagyo. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, may mga piling lugar lamang po ang magkakaroon ng mga pulu-pulong ulan or pagkidlat, pagkulog. At dahil dyan, asahan po mainit na temperatura sa malaking bahagi ng Visayas hanggang 32 degrees Celsius sa maraming lugar. Then pagsapit po sa Mindanao, asahan din ang bahagyang maulap at minsang maaraw na umaga, pero pagsapit ng tanghali, kumukulimlim na ang panahon sa malaking bahagi nito at sa hapon hanggang sa gabi. Asahan puli ang mga pulu-pulong mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog na nagtatagal po usually ng 2 hanggang 3 oras. Temperature naman natin dito sa may Zamboanga City, posibleng umabot sa 34 degrees Celsius at sa Davao naman hanggang 33 degrees Celsius. Asahan pa rin natin ang matataas sa tsansa ng mga heavy rains over the weekend or hanggang early next week na po sa malaking bahagi ng Northern and Central Luzon. Epekto yan itong si Tropical Depression Julian. At yung ating tsansa na mag-enhance pa ito ng Southwest Monsoon ay mababa na lamang po dahil patapos na yung ating Southwest Monsoon or rainy season sa ating bansa. Pagsapit bukas, September 28, meron tayong possible na moderate to heavy rains over Batanes, Cagayan, and Ilocos Norte. Then pagsapit po ng Sunday, habang lumalapit sa ating kalupaan itong si Bagyong Julian, posible ang heavy to intense rains or hanggang 200 millimeters na dami ng ulan over Batanes and Babuyan Islands. Then moderate to heavy rains pa rin mananatili over mainland Cagayan, Apayao, and Ilocos Norte. Then pagsapit po ng weekend, ilang bahagi pa rin ng Central Luzon at natitirang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Region, and Ilocos Region. Makaranas din po ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Epekto rin po nitong si Tropical Depression Julian. At ang Metro Manila at mga kalapit na lugar sa Calabarzon and some areas in Bicol Region, possible din po late Sunday hanggang sa Monday magkaroon din ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Kaya lagi po tayo magantabay sa ating mga updates. Kaya naman, paalala sa ating mga kababayan dito sa Northern Luzon, mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha sa mga low-lying areas, yung mga malapit po sa ilog, lalo na sa may Cagayan Valley, at yung pagguho ng lupa in the coming days po, mataas din ang tsansa over areas of Caraballo Mountains and Cordillera Administrative Region. Lagi makipag-coordinate sa yung mga local disaster risk reduction and management offices. At para naman po sa severe winds or mga pabugso ng hangin, hindi kasama dito yung mga areas po na nasa Northern Luzon o na possible na magtaas ng tropical cyclone wind signal number 1 and number 2. Pero over the next 2 days, possible din po yung mapabugso ng hangin in other areas of Visayas and Luzon. For Saturday, Aurora, Quezon, and Bicol Region, kahit malayo itong si Bagyong Julian, posible ang mga gusty conditions. Pagsapit ng Sunday, possible din sa Aurora, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Romblon, Marinduque, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental, and Northern Samar ang mga pabugso na hangin. Then in terms of matataas na alon, asahan po natin ang slight to moderate seas for today po at pinakamatataas dito sa may areas po ng extreme Northern Luzon hanggang 2.5 meters habang ilang bahagi pa ng bansa for the day nasa kalahating metro at tumataas lamang ng 2.5 meters kapag may mga thunderstorms. Possible tayo magtaas ng gale warning tomorrow afternoon hanggang sa Sunday na po yan. Sunrise natin is 5:45 in the morning at ang sunset ay 5:48 p.m. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Next update po natin ay mamayang alas 11 ng umaga. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So, 5 days pa databing matinir si Bagyong Julian sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Standby mo na dyan sa may parting dagat, ano? Tapos pakipig babantayan na duwang raot nin panahon nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility na potensyal maging bagyo man. So, pangadji po kita. Medyo maluyan na si habagat. Pag mga rukening bulan, pag Oktubre, medyo nagtatama sa tuya sa Bicol, mga bagyo. Eksperyensya ata na bagatabi yan. Narumduman ko nga ni ka medyo aki-aki pa ko. Nagdisyembre ka to daing kuryente. Sa mga postik ang aliko na iwi na rasiwas kang bagyo. Preparar kita. Tayo man kimarot na magpreparar. Ang importante preparado and aramtan sa tuyang mga gigibuhon. Sige, salamat Pag-asa. Alas 7:38 na mga tugang mga kabayan. Break mo na kita ha, pagbabalik ta. Pagurulayan ta inita. Saro mo niyan sa mga nagiging dahilan. Kumbaga, iyon na ini ang suminunod duman sa atake di corazon na traidor. Traidor sa buhay kan sarong tao ang stress. Traidor. Galingan nindong yan, tadakul ang mga nagkaka-stress, may nagagadan. O dyan nga ni sa may parting apod kini, dyan sa may Davao de Oro, mga tugang, sarong paratokdo ang aligadong nagadanda tabi dahil po sa stress. Pag-re-restoryahan tayo sa pagbabalik po kang programa, mga tugang mga kabayan day mag-arali, mabalik po kita pagkatapos lang kining importanteng pagirumdum. Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang kampana'y tulungan ng gigising upang 43 minutos tabi mga tugang, lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan dyan makuha, along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, o dyan na po kamuha, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse kang Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor G. Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat on. Balik na po ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes, Fly Day. Petsa 27 na kita kang bulan na September taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan, alas 9. Kaya papigalata. Doro derecho na po kita. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O 15 minutos tabi mga tugang mga kabayan bago tabi mag alas 8 nin morning. Biyernes po kita ngunyan. Birthday ngunyan ni District Engineer Warren Azotea. Sabi ni Sir Art na Gomez. Happy birthday na sa natabi sigurado. Siguradong dadagsaw naman ini. Ohayo gozaimasu kay Maria Elena Yamamoto. Yan, ingat tabi ta malipot-lipot na dyan. Kay Sir Jan na kompetente, good morning man. Masiram ngunyan tabi dyan. Maggulay kinatong. Sumamara-mara sa nabagan naglalana-lana.
Tapos medyo wisikan mo ki maharang-harang. Pertihon iyan. Pertihon iyan. Yan ang maurag na isira ngunyan. Gulay-gulay sa nakitahata. Dipisil magpaparakarni. And mapiesta pa lang dyan sa balsa. No rin ang piyesta sa balsa? Sa aga. Dyan sa balsa Malinaw Albay. Ang kapitan dyan si Kapitan Pax Rico. Happy fiesta po sa mga taga Balsa Malinaw Albay. Mapista sa indo. Sige. Digdi kita tabi sa pag-restoryahan tangon yan. Saro sa mga traidor na ngunyan sa tao, sa buhay kang tao, madamaylin ang stress. Kaya ito ang pigtatakutan kang lambang saro sa tuya. So tigapod na atake di kurason. So atake sa puso. Tamas kibaga healthyhon. Ngaya para exerciseon. Nagbabike ngaya. Nag-gym. Pag inatake sa puso, one click, tigbak. O ngunyan, saro naman sa nagiging dahilan. Dakol na kainag napabarita. Dahilan naman mga tugang sa stress, may mga nagkakagaradan. Mamundo digdita, bata baga ako, sabi ko sa Indo, padabaong ko ang mga maestra, padabaong ko ang mga paratukdo. Padabaunon ko ang mga paratukdo, namamatian ko ang sa indang kadipisilan, puro aldaw. Yugon man mga paratukdo. Dahil nangani nagkakaraturog ng gadiyan. Takaipuhan mong magpreparar kan sa imong litchi plan. Anong litchi plan? Lesson plan! Litchi plan sa imo. May 5 pista sa balsa. Sige mong padangog ki litchi plan. Bata, paborito ko talaga ang litchi plan. Paborito ko yan. Dahil hindi ako pagparabalo-baloon kan mga roli chiplan na yan mabalo nindo ako dyan. So, grabe ang stress na namamatian kan mga paratukdo. Duman mga tugang sa Davao de Oro, nagpaabot pakikidumamay sa Department of Education. Digdi po sa sarong teacher na babae, dahil ko nangaranan hata kang Webes tabi na ospital da ini nakaaging simana. Dahilan sa pigtutubuda na na-stress inita, nadagitan da tabi mamtuason kang prinsipal. Nadagitan da kang prinsipal. Ngunyan, sabi sa report, busy da aso para tokdo. Busy so para tokdo para o kaya habang nag-check siya kang sa iyang mga papel kan mga estudyante. Dahil tabi na reparo kang teacher, taigwang nagsasayaw tabing sarong estudyante sa klase. Asin, nabagok po so payo kainay sa lamisa dahilan kang pagdugo. Asin nagibi suaki na grade 2 student. Yan. Ang mga teacher baga, kargo mo ang mga aki pagyaon na sa eskwelahan. Kargo nindo yan. O pirang aki yan. Kung medyo bako ka di malas, mga 50 pataas na estudyante, ang pigkakaputan tabi, kang sarong teacher. Sa harungan kung halimbawa, 5 ang aki kang teacher, didipisilan na siyang bantayan, asikasuhon, iyang pang sa classroom mo 50. O di padagos kita. May nagsayaw-sayaw da, nakatama yata supayo, nagdugo. Ngunyan, sabi digdi, garida atabi,
Day tulos na si kaso kang teacher. Day da tulos na si kaso kang teacher. Day naman siya ang kang teacher. Ngunyan, ang nangyari, sigon ini sa pamangkin kang teacher na ang sabi da tabi mga tugang, nakulugan dang maray. Nakulugan maray kang insultuhon asin doro-doron subot ini kang sa iyang principal. Ta siyempre nakaabot sa principal. Nadagitan so teacher kang principal. Nata nga niya taday mo nga pig-asikaso. Day mo pigreparoan sa imong mga estudyante. Day mo nga tulos na tawan ki first aid. So aki na nakatama sa lami. Siyempre mga aki baga mga makaraw. Gari na subganda so teacher. Gari dating para tamuyaw. Igwa man hanggat kayo ni. May nakakaabot nga ni sa kuya na grabe ang pagka-stress kan mga teacher sa saindang principal. Tabata nga niya pag nagiging principal naman, ururag-urago naman. Sabi mo nga bako kadagit sa teacher. Nga ang teacher nga, ang principal nga ano, teacher. Principal baga. No. Tubod katabi Ma'am Tuason na ang ibang nagiging principal minaralang kawo naman ang paggiling ninda sa sadiri ninda. Kumbaga sa mga ordinaryong teacher gari oro andiro naman sa naninda. Kung ako siguro ang maging principal Ma'am Tuason, padabaon ko ang mga teacher ko, ang sa kuyang mga kapwa teacher nata. Diyan sa lugar nindo, diyan sa eskwelahan nindo, dapat saro ka mong team. Gari ka mo basketball. Dapat mag-arapil ka mo gabos. Bako na may iuragan sa imo. Tanakabasi bagayan kung halimbawa kung poor performance ang sa indong eskwelahan, hibabaon man so PBB nindo, hibabaon ang grado nindo, paano pagdai nakikooperar so saron teacher o duwan teacher sa imo? Bakong pati so ratings mo na principal ka bagsak. Kaya kung ako naging principal, padarabaonon ko sa kuya mga teacher, permi kong pagpais na ko. Pag may mga makulog, day ka mo na magturo, diyan ka mo na pahingalo ka ako. Ta dapat magtrabaho ka mo dyan as a team. Bako na so uurag-uragan mo so teacher mo. Naarong nga kaya na ipipressure mo hanggang nagka-stress yung mga teacher mo. Baka igwa kaya may nagkakabot nga isa ko. May nagreklamo nga ni isa ko. Di ko titima yan. Ta sabi ko na nga ni padarabaong kon mga teacher. May iba dyan na ngaya grabe kung minasugo sa mga teacher. Minsan nga pati ang mga regular na teacher mas may mga edad na kaysa mga nagiging principal. May mga principal ngunyan araki pa. Kumo ngaya ining mga aki pang ini may mga oras pa magklase, magmasteral kung ano-ano pa tanganing maging principal. So mga haluyo na dyan sa eskwelahan, na dyan na nga ni nagpurote subuhok, dyan na nga ni naggururang na daraga, dahil siya na nagkakaraalo. Mga masinunod-sunod. Ngunyan, igwa talaga kaya. May nag-uusip nga ni sa kuya. Yugo-yugon mo nga yan na oras na lugod nga kang urulian sa kamapaapod ki-meeting. Paano kung harayo ka mo? Paano kung nasa Aplan Barangay ka mo? Mauruli pa so mga teacher kung dai magdiklom, dai magpauli. Mapaapod pa so principal ki meeting? Mapaapod so principal meeting? Wara nang lunadan so mga teacher. Nailing na nindo yan. Wala ka nang gusto nindo. Kaya grabe ang stress kan mga maestra.
Bakon nga nagpaapod ka sa bagong break time, so recess, nga ning mag-meeting. Pag oras nga king urulian na, dapat mag-uruli na. Tayo na nga niya, sa mga pikukonsiderar, sulunadan. Pag nagdiklom na, dain ang lunadan sa lugar. Maray nga, so principal, tamay service na sa dire. Bako? Hindi ka kan may stress tabi, Ma'am Tuason. Arog ka ng principal mo, nagibuon mo, lastikon mo. Kadaklan, dakol na nangyayaring arog ka yan. Minsan, halos indakot sa nata daw inita, halos gari daw, oral daw, tig-obserbaran sinda. Kada aldaw ngaya, nagsisit in si principal, tig-obserbaran sa mga teacher. Kung paano si style kang pagturo, kung ano, kari-arog kaya. Pig-assist. Ayan, man nagit katabi, Ma'am Tuaso. Yan mo daw ako ha, tabaka i-clear mo sa kuya, tabaka may mga pig-istoryaman sa kuya na bako tama. You know? Pero halos stress talaga ang mga teacher. Okay, balikan tayo ng istorya duman sa Davao de Oro. Nadagitan da kang teacher, bata, kang principal. Bata, ini da ang teacher na ini, masupgon. Masupgon. Tapos, da ini nagkakaalo. Maray siya na, iyo tamidbid ko iyan na teacher nindo. Ang principal nindo dyan, midbid ko, nakasabay ko pa iyan sa radyo. Iyo, nakasabay ko pa sa radyo ka to. Duman sa DWBS. Ang principal nindo dyan tabi, madam. Iyan ang maray. Mga arog ka na principal ta. Taga-media dati iyan. Aram niya. Iyan ang maswerte. Iyan ang maswerte. Maswerte ka mo dyan sa Malinaw National High School. Ang principal nindo, pandi urag, maurag yan. Nakasabay ko ang kaito sa DWBS pa. Apota, kung midbid pa ako kaya. Kang principal nindo. Hapota, si Sir Efren. Principal na pala si Sir Efren na di. Iyo. Mga nusaro daw, pasyaran ko daw dyan. Pasyaran ko daw dyan si Sir Efren. Siya na pala ng principal kang Malinaw National High School. Morag yan. Okay. Di, sabi kang kaining teacher, gari na stress na maray so aki niya. Kang dinagit-dagitan kang principal. Tinamuyaw sa matawo. Tinamuyaw sa mga kampang kan mga estudyante. Tinamuyaw sa hampang kang magurang kang estudyante. Ano man kuta susala kan teacher. Nga ta mabantayan mo ang 15 estudyante mo sa loogang classroom. Busy man sa teacher, nag-record kan sa mga mga record kan mga estudyante. O may nagkakawat na aki, dahil niya na riparo. Nakatama so payo sa lamisa duminugo. Tapos ngunyan, pag-abot kang magurang, tapos so, mga nupig para pasok ganda kang principal. Yogan mo yan. Na-stress, na maray so, maestra. Nasupgan. Pag uli, dahil daan hanging iturog, sabi kang ina. Dahil man nag-istorya siguro kung ano sa problema niya. Grabing supog. Hasta dinara sa ospital, nagadaan. Nyogon mo yan. Dahil lang sa nakang stress. Kaya maging leksyon dapat ini sa mga prinsipal. Minsan dakol talagang prinsipal ang arog kaya ang tabi, Ma'am Tuason, kundi ako nasasala. Minsan kasi dapat si mga prinsipal, dapat kamo ang nakakaintindi kan sa indong mga teacher. Teacher mambaga kamo, para naging prinsipal kamo,
naging oralang ko sa ang designation nindo sa mga regular na teacher. So dapat tigsusurog nindo ang teacher. Ang bako surugon sa sala. Aram maganindo yan. Sabi nga ni, sintido ko mo nga ni Nuga. Yugo-yugon man minsan, garitig tutuyo-tuyo da kan mga principal na alas 5 baga ko niya ng ruluwasan. Taygwa ki biometrics na. Alas 5 ang ruluwasan, nasa Aplan Barangays pa kamo, pagkatapos kang alas 5 na ruluwasan, mapapod ki meeting. May meeting nga niya kita. Ang meeting mga sarong oras pa. Halimbawa, mapon sa meeting alas 5, matapos alas 6. Unin ang problema, nasa Aplan Barangay sinda, wara na kilunadan. Pauli kan mga teacher. Naisip daw iyang kang principal, Ma'am Tuaso. Suwilper kang sa iyang mga tauhan, suwilper kang sa iyang mga co-teacher. Maray siya ta may service. Di ba? Yun yan. Dahil na kinaglalawag sa isip kan mga maestra, kundi paano daw nga kita kini makauli? Mabaraklay nga kita. Kung ano-ano antik pagibo. Batan mga teacher baga dakulon ang mga pigpapagibo. Nag-aaraga ang kiprepare kang sa indang mga gigibuhon. Una nindo pasiram-siraman mga teacher dahi. Panghabang buhay na pag-adal. Kapot kang permi ballpen, papel. Di ba? Grabe ang stress kan mga teacher. Tapos ang sweldo, hibabaon. Daw gani kang pulis, PE1. So PE1, mag-traffic kisarong oras, hinang-hinangon. Pagkatapos kisarong oras, paingalo na. Halangkawan ng sahod. Lalo na sa ibang mga pulis. Mayaon sa nasa opisina. Pa-aircon pa. Samantalang sa mga teacher, babakiruhan mo 50 estudyante sa laog kang classroom mo. Yugo-yugon mo yan. Pag may nangyari dyan sa mga estudyanteng yan, kargo mo. Lalo na kung maka-encounter kapag mga magurang na Sus Maria Jose. Dahil ka nga ni may stress ka. Dahil ka kan magbitay ka sa puon kang kamates. Ito po. Pero dahil ko tigil sabi na, dahil na ka mo mag-teacher. Marayon ang teacher. Hilingan nindo ang mga teacher. Ang total, ano nga yan? National Teachers Month, bako? Taman lamang sa mga teacher ta. Para siyaran ta sa mga teacher ta. Sa mga teacher, yaon sa nasa eskwelang permi, hanggang ngunyan yaon andyan. Hiling nga sa mga estudyante ka, igwanang politiko, igwanang engineer, igwanang polis, igwanang doktor. Mga successful na, may abogado na. Pero si ma'am, si sir, uyan manggiraray sa eskwelahan. Haputon mo, perang taong ka natabi, ma'am, digdi sa eskwelahan. Uyug-uyugon mo, may maabot ng 20. 20 taon na. Bus atok kabigaw. Teacher pa manggiraray siya. Pero sa mga estudyante, huto, mga mayamanono na, may siman, may politiko, may pulis, may abogado na, mga mayaman na. Pero sa mga teacher nindahain, huto sa eskwelahan. Hanggang ngunyan buhay pa, hiyang nasa stress. May iba man na teacher, hiyang sa stress. Kaya minataba na sa nasa stress. No. Iyan. So stress pa sa nasa eskwelahan. Dahil pa dyan so stress sa pamilya, so stress sa agom, sa pamilya, sa magurang, sa mga tugang. Yugon mo yung kundarhonan. Duman pa sana ito sa eskwelahan.
So stress sa principal, sa mga aki, sa mga magura. Dahil pa duman sa pamilya. Kaya sa ibang teacher, pag nahiling mong medyo chabi-chabi sa teacher, hiyang iyan sa stress. No. Mata. Sabi ni Ma'am Tuason, gari nga ako pigpapadangugan mo. No. Gari si Ma'am Tuason, hiyang ini sa stress. Sa bagay, mabuot man si Weng. Mabuot man si Weng. Maray ang principal ninda, si Sir Efren. O di, kaya si Ma'am Tuason, medyo, sa iling ko bata blooming. Dahil ko nga naran, baka birthday ko niyan. Baka birthday ko niya ni Ma'am Tuason. Hiling mo man baga. Mahiling mo man sa itsura kan sarong para tukdo. Kung stress o dae. Ang tiguro nang tas eskwelaang pasanan ha. Kung halimbawa uni pa, may agom si teacher, pasaway paso agom. Sus Maria Josep. Irak man ni teacher. Kung makakuha pa ki agom na parabuyong, pasaway. Dagdag pang problema so agom. Mamnit sa kaskiyo bako. May agong pangayon so teacher. Pasaway. Dagdag pa stress kang para tukdo. Ayun daw naman niya so agom ko naguli. Garingan niya uto na naman duman sa babae niya. No. Ayun na. Bawal databi sa tuya ang may stress. Dapat happy lang. Baga sabi ko sa inyo. Hilinga ako. Permisa ng happy. Sabi sa kuya, nga data dahi ako nagugurang. Siguro ako forever yang na ako. Ma'am Tuason, nata. Dahi pangan ako pigtutubo ang kibuho. No. Ano nga yan, Mr. Hulbutan, ang sikreto mo? Tagaring nga day ka nagugurang. Forever yan ka nga. Yogon man day kapat pigtutubo ang kibuhok. Yan, sikreto ko man sana. Maski dakul kitang stress, ang stress na yan, iugmata sana. Kung na-stress ka, dapat day ka magtambay. Day mo pagtambayan ng stress. Stress ka na nga ni, tatambayan mo pa sa stress. O di, anong nangyari kaya? Mag-ugma. Mag-ugma, urawang buhay pa kita. Teli nga, may mga na-stress, uto na. O ngaya, tataraban ka man kan Dr. Garde ka na mahaloy. Kung halimbawa, taraman ka bagatabi, Ma'am Nets, na ikang ngaya, at si Doc Willie ong bagasabi, 2 bulan na sa nangyang ititinir mo sa ibabaw kang mundo. Kaya sa mga produkto ni Dr. Willie ong pigsubastan. No. Sa mga produkto baga ni Dr. Willie ong sa online, pigsubastan na barakala na ngayon hindi nitan. Sabi kan doktor ngaya, 2 bulan na sa nangyang buhay ko. Batang yan nakulon pang stocks. O di, barakala na ngayon daw. Yogon mo an. Kung taraman ka kan doktor niya, 2 bulan na sa nangayan sa imong buhay. O, halimbawa kung ika ngaya taraman ki 2 bulan na sa imong buhay. Ano ang sa imong gigibuhon na agenda sa 2 bulan na iyan? Sa pagbabalik daw, pag-restoryahan tayan.
Sa limbawa, tinawan kita ki ultimatum na kang doktor, nga 2 bulan ka na sana. Ano ang gigiribuhon mo sa 2 bulan na yan? Sa pagbabalik yan kang programa, ha? Nagre-restoryan. Mas magayon nga niya narog sa nakita mag-restoryan narog kay Nita. Mas magayon, so nagpapartisipar ka mo. Ayaw, bako ako sa nagpaparatabil digdi. Ayaw, maraman ko malamang kung halimbawa, dahil tamantig sabi, minsan dadagitan ta sa doktor, ano ka ngaya, Diyos ka? Tai ka na ngaya nagbubuot na 2 bulan na sana ang buhay ko? Di ba? Arog man ka nantig sabi ta, kung halimbawa manangga 2 bulan na sana kita, mag-ibon na kita ki agenda. Ini ngayang first day, 5 aldaw na ini, arog kaning gibuong ko. O sige daw, aramon ta daw. Pag 2 bulan na sana ang buhay ko, makaon-kaon akong lechon. Tama. Iyo ang ikakaugma mo na, tatada eh. Ang problema sa natabi, Ma'am Tuwason, kung napasala sa doktor. Duwang bulan na. Nga tangaya, doktor, dahil pa man ako nagagadaan. Hain niya sa record mo. Pagiling, ay bago man nga pala ninisay mo. No, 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 no. Nagparakaon ka na kan sa mga bawal baga. Pagpalaboratory mo na gulpi ka na. Igwa ka ng diabetes. Alangkawan na sa kolesterol mo. Tatig parakaon mo na sa mga bawal. Bako mong pala nito sa imo. Ay, pangyari. Tanta na tabi ta pag-re-restoryan tayo na. Sige, sarabay tabi mo na kita sa Orasyo Imperata. Sige. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos
niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tapos kami sa buminahanga, kaugmahan, madiling ka. Oy, 20 minutos tabi, lipas na ang 8 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang ini, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. O dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, kidorm, boarding house,
Dyan na po kamo ha, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursikang Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Katuwang tama ng Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha yan dyan sa Rawis, Ligas o kaya dyan sa poblasyon, dyan sa Tinapi. Ang Capos Bilo Lotto Outlet o dyan sa Tinapi, poblasyon, Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa Lotto ha, bako tabi sa Witi. Salamat kay Boss Bob. Balik po mga tugang, mga kabayan ng sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Kunyang pungal daw kita nin Biyernes pet sa 20 27 na ngunyan. 27 po kang September taon 2024. Sundo po kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Gusto ka sa kuya. Kaya papighalata, doro-diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige, 22 minutos tabi, lipas na po ang 8 o'clock. Yeah? So, Biyernes po kita ngunyan, Friday. No, sabi ni Ma'am Tuason, makaon-kaon na da siyang lechon, tanganing kung magadan man ngaya ako, nakangirit man lamang sa taul. Lechon talaga tabi, ma'am. Ayusanan makakapangirit sa imo lechon. Taramang ko daw si Sir Weng. Yuman na pala ng mapapakapangirit sa imo lechon. Taraman ko daw si Sir Weng nga tawan ka kay sarong lechon nga ni mangirit-ngirit ka lang. Pero dai man baga ki nakangirit sa taol. Ramang ki nakangirit sa taol. Tatiga ayos bagan kan imbalmer. Piga ayos baga bako. Piga ayos siya. Dahil man ki pimik apan bagayan tapos kung nakangirit gari pipa murusot. Ay inda ka daw ngayon. Sige. Kung halimbawa sige daw tabi manay needs. Sir Cassie Williams. Aram ko si Sir Cassie Williams pag ngaya 2 bulan na sa nangaya ang buhay. Sigurado mabulang-bulang ini maduro derby ini. Maduro derby ini para magpakaugma na siya. Yaon sa linya si PM. PM, haing ka. Malaog ka kay report. So iba, arog kay Ma'am Tuason, makaon-kaon da siya. So mga masisiram ng kaunon mo. Kung halimbawa, ngaya 2 bulan na sa nangaya, Ma'am Nilia Marcaida, good morning tabi. 2 bulan na sa nangaya ang ititinir mo sa ibabaw kang kinaban. Ngunyan, halimbawa, kadaklan baga sa tuya. Kaya kita nagtatrabaho, tangani da makaipon, magkapira kita. So iba, sige sanan payaman. Problema, kung halimbawa, mayamanon ka na, dakulong ka ng pira, pag natigba ka, paano na? Dahil mo man madadara. Dahil mo man madadara. Sandali ha. Ilingon ta do si PM Tony. Gariyaon dyan sa Oriental Hotel. Ayos si PM Malawag gari si PM. PM Tony, good morning tabi PM.
PM. Naka-live ka na tabi sa video. Sir Mox, good morning. Good morning. Sige, go ahead tabi Good morning, Sir PM. Mox. Good morning. Good morning. Sige, live ka na Kamusta tabi ang audio PM. tabi, Sir Mox? Okay man ang audio tan? Okay man ang tabi, Sir audio. Mox. Medyo kusog-kusugan mo sa natanganing makalataw ang audio mo. Alright, kami sa Mox, gusto mo na pagkaaga. And good morning sa mga parantabay. Tama ka dyan, live kita dito sa Oriental Hotel. Para sa gigibuhon mo yung tabi sa Mox na first day, training Albay Renewable Energy and Investment Summit. Gigibuhon nini tabi sa Mox, duwang aldaw, kung nini na pagkaldaw, sundo sa aga. Pinaglalauman kami sa Mox, na may mga mapapalating sa tigil, sinasabi ng mga pagkiripon, may mga maabot na investors and iba pa. Roger, Sir Mox. Pailing ko lang sa Mox, ang pagkining ang presenting sitwasyon sa si PM yaon duman sa Oriental Hotel. Sige, naputol sa signal. Maglawg na sana anytime si PM Tony maglawg na sana tagari nagluya sa signal o gari naglawg kaya si naglawg kaya si PM Tony sige. Alas 8:28 mga tugang. Balik kita. Mas magayon na gore-restoryahan kita. Abutan ng magpapara-stress kita ha. Yun na nga ni sabi ta. Pag may namamatian kitang stress, day tapag tambayan. Hayaan ta si stress ang ma-stress sa satuya. Nganing okay lang kita pag medyo may or stress di maglakaw-lakaw. Duman kita sa mga maray na tanawin. Ang mga lalaki pag na-stress si mga lalaki umaduman iyan sa barkada makikipag-inuman. Ang mga babae pag na-stress tabi Ma'am Tuason, sige daw pag na-stress ka mo anong pigigiribo nindo? Ang lalaki, maduman sa barkada, makikipag-inuman. Mainom-inom, anasundo, mabuyong. Nabiyok mag-araling pasay. Ayan ang lalaki. Pag may namamating stress, may problema, mainom. Ang mga babae, anong pigigibutabi nindo? Apoton ko daw si Ma'am Tuason. Pag kamutabi, may problema na stress, ano sa indong pigigibo? Ang lalaki minainom. Minsan so lalaki pag na-stress maduman sa may patay sindi. Okay lang garingon yan. Gari dahil naman kipatay sindi dyan sa may parting first district. Gari wala naman. Sa inpasin na madoroman. Nakikipag-inuman sa natabi Sir Edwin Sistina siguro. Uy, nata daw yan nata daw yan nauugmahon kita. Pag nakikimaritis kita ang sabi, ang number one ngayang mga maritis ang mga taga-radyo. Perming nakikilabot kang mga bagay na dapat dahi maninda pakilabuta.
ang mga taga-radyo na tabi, ang mga taga-media, iyo da ang number 1 na mga marites. Siguro, bako man siguro, so, pagkamaritis talaga, kundi nagkukuha lang kistorya. Minsan, di daog pa kan mga maritis da so mga taga-media. Minsan nga ni datig dadaog pa sa CCTV kan mga marites. Mas matindi pa sa CCTV sa mga marites. Mambadit Basalyote, good morning. Nata daw yan ta, mahilig kita makiaram kang buhay may buhay. Uto daw nga siya, arugay ka, nahiling ko nga yan. Banggi na nga yan, nakakalo pa. Uto nga si madam mo. May kahuro niya ang arog kay ni. Nata daw taday ta sinitipi pabarayan, ano? Bayaan ta sa natabuhay manindayan, anong labo taman kaya? Kundi maugmahon kita kayan, nakikilabot kita sa ibang tao. Nakikilabot kita sa ibang tao. Bako, naugmahon daw kita kayan. Batang kaburban tayo ta sa na minsan, so mga kapitbahay ta, kahampang ta, iyo permi ang nahiling ta, so katrabaho ta. So katrabaho ta, nag-amay pag-uli. Minsan, oto ngayon may katagpuan ngito duman sa may... no. Hiling mo na yan. Hiling mo na yan. Natado-taro kita kaya na di. Sige, takonta daw girari ang linya ni PM Tony sa landline na sana tamaluyan signal duman. Ige. Mas magayon aramon tado duman kung si sa mga partisipantes duman. Dyan sa The Oriental Hotel, dyan po sa Ciudad Legazpi. Sige. Bago kita sa iba pang pag-re-restoryan. Magayon na naroon kayo nag-re-restoryan sa na kita. Sige. Alas 8:33 mga tugang nasa linya giraray si PM Tony. PM, maray na aga sa imo. Please kaming giraray. PM. Yes, Sir Mox. Good morning. Sir Mox. Go ahead. Yes, Sir Mox. Good morning. Asin Diyos maray na pagkagaliwan ng mga parantabay. Pasensya na maluya sa signal ta. Maluya na. Nagluya. Pag-abot naman sa palaog buday na, napulot na. Iya. Sige, saan mga partisipantes dyan tabi, PM? Ini sa Sir Mox na pinagkikibungan niya tiningan ng Albay Renewable Energy and Investment Summit. Duwang lang daw nila Sir Mox niligibuhon digdi sa Oriental Hotel Legazpi City. Kung sa intabi Sir Mox, pinagalaoman na maabot si Legazpi City Acting Mayor Oscar Robert Cristobal. And iba pa tabi Sir Mox, mga pinagalaoman nila pagkaal daw. Ini tabi Sir Mox mga investors and company Sir Mox. Sa PDCL, ining summit kayo tabi Sir Mox, i-highlight ito tabi Sir Mox na mga, kumbaga, yung mga company, ibibida man nila kung paano nila imamanihar ang servisyo kang kulit sa digital buy. So, Aren? May kinaraman kayo ni Sir Mox sa kuryente. Kung pagsusupply baga. Iyan ang mga karo sa mga totokaro, hindi tabi sa duwang aldaw na summit dito sa Oriental Hotel. Ano yan? Stay in Sinda dyan? Yung mga, duwang aldaw ini, ini tabi Sir Mox, harali ini tabi Sir Mox, ano? Harali ini sa manlain tabi Sir Mox na lugar, and may nahiling namin kita rin mga banyaga. Aramon tado lamang kung ano man ang plano ninda kang energy tadigdi sa satuyan lugar salbay. At yan, pag nagkaigwa kita, pag nagkaigwa pa sinda rin
mga pag-meeting sabi siya mo, duman sa mga nagkarabutan pa siya natampon kaya at yan pa ngunit registration pa siya na and then sa mga participante sabi siya mo sa mga bisita naturo lang ulay sa mga oras na yun. Okay, sige. At yan pag nagkasuha kita si pagkakataon makualaman kita si informasyon siyempre sabi mo na nga rin ano ang tendang magiging plano digdi sa sitwasyon kasi yung kuryente dito sa probinsya ng Albay. Lalo na ngunyan tabi PM na mapasko. Roger, kung magiging kumbaga hindi man na naman hindi kuryente. Kaya yan ang mga pinag-aabangan tango nila pagkaltaw kung ano ang magiging dalaga sa primerong aldaw pwedeng summit na pinagdidibungan ni Digdi sa siyudad ng Legazpi. Okay, sige. So yan, tabi sa mga ang mga digang bagay, informasyon hali digdi sa kanyang lokasyon, patrol numero 2, Tony Kilistay, kasulog sa Bilong na Nawala. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi PM Tony ha. Salamat sa dugang na bareta dyan sa lawas. Ayun? Okay, sige. Sa ina kita, tabi mambadet. Pag na-stress da si Ma'am Tuason, makikimarites. Iyo man ang... Pero ang ibang babae na ilingkuman pag na-stress, nakikipag-inuman man. Nakakahali man daki stress ang pag-inom. Iyo, nakakahali man nga ni ki-stress ang pag-inom pero makulog man sa payo. No. Apera kang makulog sa payo, makulog pa sa bulsa. Ayo. Yun yan. Yan nga ang katotohanan kaya. Okay, sige. May naipit lang kitang commercial ha. Break muna tabi kita sa pagbabalik ta. So, linyada po ni President Bongbong Marcos Jr. pinag-anunsyar na su senatorial lineup para po sa halalan 2025. Araramon ta daw kung sa raisay so senatorial lineup ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa pagbabalik po yan kang programa. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 43 minutos tabi mga tugang, lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners along National Road dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursik Antabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Balik po kita mga tugang, ako man po garariyan sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Biyernes, Fly Day. Pet sa 27 na kita kang Septyembre taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9, kaya duro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, 44 minutos tabi, lipas na ang 8 o'clock in the morning. Igwa pa lang ki mga overnight jamboree. Ngunya na aldaw, digdi po sa may parting first district, sa mga eskwelahan. Kamu dyan tabi Ma'am Tuason, igwa man kamo ki jamboree. Aramduman ko kayo kang Boy Scout man ako. Perang taon man baga so mga arog kay ni mga activity kang Boy Scout tapos Girl Scout pun kang pandemya dai ki mga arog kay ni ngunyan sana naman naibalik yo iringat na sana tabi ha, iringat tabi so mga chikiting, mga magurang, mga estudyante magsurunod sana tabi kamo sa mga papautob kan sa indong mga kamaistrahan nga hindi ki problema. Mahirap man kamo sa mga teacher nindo tapag nagkaigwa ki problema damay-damay si teacher hirak man. Sige.
magsunod sana kung ano so pigpapagibong tama duman sana yo. Sige. Ang grupo so senatorial lineup kang alyansa para sa bagong Pilipinas pigluwas na po so senatorial lineup para po sa halalan 2025 o ni so mga linyada ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nanginginot si DILG Secretary Benhur Abalos. Senador palan si Benhur, kaya palan may mga patalastas na sa telebisyon. Si Makati Mayor Abi Binay, better. Sabi ni Binay, better ang Makati. Kaya mampalanigwa naman ki mga nagluluwas sa telebisyon. Senador Pia Cayetano. Si Senadora Pia Cayetano. Naka-line up man pantulo. Pang-apat si former Senator Ping Lacson. Aayusin natin to. Pang-apat, panlima si Senador Lito Lapid. Wow. Si Supremo. Pang-ano mga tugang si Senador Amy Marcos. Ka-line up man palang giraray ni Presidente Marcos si Amy Marcos. Pang-anom. Pampito mga tugang si Senador, former Senator Manny Pacquiao. Pangpito, si dating Senador Manny Pacquiao. Laban natin to. Pangwalo, mga tugang si Senador Bong Revilla. Matindi ang lineup. Pangsyam, si former Senate President Tito Soto. Pangsyam si Tito Soto, Tito Sen. Pangsampulo, si Senate Majority Leader Francis Tolentino, si Tol. Ang pang-11, si Representative Erwin Tulfo, Congressman Tulfo. Ang pang-12, mga tugang sa line-up ni Presidente Bongbong Marcos Jr., iyo po si House Deputy Speaker Camille Villar. Si Camille. Matindi ang line-up. Matindi ang line-up. Gari na ubos digi sa mga pandiura. Sa line-up mga tugang ni Marcos Jr. Yun ang tabi, ang 12 na senatorial line-up ni Presidente Marcos sa maabot na halalan 2025. Kung may hinahiling kita bagang mga ads ngunyan, yun na yan. Si Better Makati. Ano ini? Ano suslugan ka to kang Makati? So, ano yan? Ano suslugan kang dati kang Makati? Kay Mayor Binay Pacquiao. Sa Makati, libre ang gamot. Libre ang sini. Ngunyan, better na, better. Better. Sige. Di 10 minutos bago mag-alas 9, mga tugang, sabi kang Department of Finance, Department of Agriculture na mamamati na databi pagabot kang Enero, ang epekto po kang tariff reduction sa presyo databi kang bugas. Ini so ginibong press briefing sa Malacanang
na sinabi ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na sana databi na magpuunang magbaba ang presyo kang bagas sa Oktubre dahil po naubos na databi sa mga nabakal na imported na bagas na mahal po ang presyo. Maging databi so nabakal man ng mga lokal na palay na pigbabakal nindang 30 pesos kada kilo kang January to June ay mauubos naman databi sa Nobyembre. So dagdag pa mga tugang ni Laurel na sa saindang pagtansya maabot sa 5.7 pesos kada kilo ang ibababa po databi kang presyo kang bagas sa merkado. So ibig sabihin kung ang bagas ngunyan 50 pesos sa pataas, aasahan na tabi ini na magiging 40 pesos pataas sa bulan tabi kang Enero sa masunod na taon. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparkling lights all over town, children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. Serbisyo asin reparo. Mga tugang igwana lang po kita ki 5 minutos bago tabi magalas 9. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes pet sa 27 po kan Septyembre taon 2024. Sa pangaran niya ni PM Tony dyan sa luwas. Sa pangaran man po kang samuyang station manager si Maestro Nil Dantuon. Sa ngaran man po kan mga taga-suportata digi sa programa si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat unon. Siyempre mga tugang yaon man po dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Friends will always remember. Watching busy shoppers. Yaon man po dyan si City Councilor in the cool Riner Burse Cantabaco. December, sparkling. Si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Cap Art Abila kang SB Malinaw. Looking through some old. Katuwang tama ng Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Kay Boss Bob, thank you. Sa ngaran po ni Indogabos, mga tugang, mga kabayan, mga paraantabay niya to pakishare na lang.
kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. Paparam na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa Lunes naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Happy weekend po sa Gabos. Iringat-ingat po kita. Adios, amigo! Domo, arigato. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word